Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. And today I will share what products I use to curl my hair. I hope you're gonna like this video. Thank you so much for watching. ዝኸበርክን ኣሕዋተይ፣ እንቋዕ ደሓን መጻኽን። ሎማዓንቲ ከዓኒ እንታይ ከም ዝጥቀም ናይ ርእሰይ ማለት እዩ፣ እዚ መጠቕለሊ ገለመለ ምሳኻትክን ሼር ክገብር እየ። ሓደ ሓደ ነገራት ከ ኣለዉ ዝገዛእኽዎ እሞ ብሕሱር ዝረኸብኩ ምሳኻትክን ሼር ክገብር እየ። ክትፈትዎ እዚ ቪድዮ ከዓ ተስፋ ይገብር። Okay guys, I was in Dollar Tree last week and I found these rollers. Sorry, I used them already. These rollers, you know how expensive rollers are? I found these rollers for six pieces. One pack is $1 from Dollar Tree. So if you use rollers like me, you better get it before they gone. ኦኬ እምበኣር ኣሕዋተይ፣ ብቐዳማይ ኣብዚ ዶላር ትሪ ከይደ ነይረ ስኒ እንታይ ረኺበ መሲልክን? መጠቕለሊ ቪጎዲኒ ረኺበ። ቪጎዲኒ ኣብዚ ዓዲ ተሪኢኽንኦ ኮንክን ብጣዕሚ እዩ ኤክስፐንሲቭ። ካብዚ ሳሊስ ዝገዝእ ነይረ ኣነ 7 ቅርሺ ገለ ዋጋ ነዚአን ሽዱሽተ ፍረ። ሕጂ ግን ብቅርሺ ሽዱሽተ ከምዚአን ገዚአ ማለት እዩ። ሶ መዓት እየ ገዚአ ኣክቹሊ፣ ሽዱሽተ ሸውዓተ ፍርቁ ተቐሚጡ ኣሎ ንሓፍተይ እንኮላይ መዓት ገዚአ ማለት እዩ። ሶሪ ተጠቒመሉ ነይረ ከፊተ። ኣነ ናይ ብሓቂ እዚ ቪጎዲኒ ዝፈቱ። ንሕናሲ ኣብ ዓድናስ ቪጎዲኒ ኢና ንጥቀምና። መስመር የድልየክን ገለ የድልየክ፣ ባዕሉ እዩ ዝሕዝ። I love it so much, you guys. That's it. ዋላ ተኽኢልክን ከማኒ ንዓዲ ክትከዳ ከለኽን ገለ ወይ ሰብ ተረኺብክን ስደድ ኣሎ። እቲ እንዳ ካንዘን ስለ ደየለ ሕጂ ከም ቀደሙ መስማር የድልየካ ገለ የድልየካ። I love it. So ምልእ ኣቢለ ሒዘ መፅየ ማለት እዩ። Okay guys, where I come from, we use a lot of rollers all the time. Blow dryer, it damages hair a lot, so we use a lot. You know, ከም ኩላትክን ትፈልጦ ቪጎዲኒ ኢና ንጥቀም። You know, that's why እዩ ከዓ ጨጉርና ብጣዕሚ ሄልዚ ነይሩ ማለት እዩ። ኣብዚ ግዜ የብልካን ቪጎዲኒ ጌርካ ኮፍ ኢልካ ክትውዕል፣ ግን ካብ ሓዊ ጌርካ ዳሜጅ ትገብሮ ጨጉርኻ ከም ቪጎዲኒ ድመስሎ የለን። እሞ ኣብ ዶላር ትሪ ኣለክን ዝረኸብክንኦ ስኢልክን ጥርንፍ ኣቢልክን ውሰዶ ኢኽን። ብዙሕ ግዜ የምፅእዎን እዮም። ሓደ ሓደ ግዜ ጥራይ ኢኻ ትረኽቦ። ኣብ ኩሉ ከማን ኣይኮነን፣ ኣብ ሓደ ተስኢንክን ኣብ ካልእ ካ ትፈትና ኢኻ። When you go to Dollar Tree, if you can't find in one store, go to another because all of them have different things. So actually, I'm gonna go back and just buy and stash for me so I can give it away or I can send it back home, whatever. ያ ኣነ ከማን ክምለስ እየ እሞ ሞር ስቕ ኢለ ኣልዒለ ከቐምጥ እየ። ሰብ ዘድልዩ ገለ ተረኺበ ህቦም ማለት እዩ። ኣይርከብን እዩ። That's why. And then I was in Marshalls like few months ago. I got this one for $12 only, and this one is one of the expensive brand. I'm not sure what the brand name is, but if you go somewhere else, it's $49. I got it for $12, and it has like settings that if you like hot and medium or cool. This is very nice, especially for you guys have longer hair like more than mine. It works. Sorry. ኦኬ ክቡራት ኣሕዋት፣ ብቐዳማይ ከዓኒ ማርሻልስ ከይደ ነይረ ቅድሚ 3 ወርሒ 4 ወርሒ ገብር። ሶ እዚ ሲ ካብቲ ኤክስፐንሲቭ ብራንድ እዩ። 12 ቅርሺ ረኺበዮ ክገርመክ። ርኢ ምስ ኣበልኳ ሒዘያ መፅየ፣ ምክንያቱ ከምዚ ልክዕ ከምቲ ብራንድ ካብ 49 ቅርሺ ድውሕድ ኣይትረኽቦን ኢኻ። And then my husband was at Walmart few months ago, and then they were promoting this product. Stop. So this thing is $200. I'm gonna show you how much it is right now at this moment. It is $199. So they were promoting it. They sold it at Walmart only $49.99. So if you find people selling, like, they promoting on the side of Walmart, just check out the product because it's not cheap. And we got it for only $50, you guys. ክቡራት ኣሕዋት፣ ብቐዳማይ ከዓኒ ቁርባ ዋርሒ ገብር ስታይል ሃውስ እዩ ዝበሃል። እዚ ናይ ጨጉሪ ከርእየክን እየ ከመይ ከም ዝሰርሕ። ሰብኣይ ከይዱ ስኒ እዚ ፕሮሞት ክገብርዎ ጸኒሖሞ ኣብ ሓደ ጣውላ ገለገለ ገይሮም ክፍትንዎ ማለት እዩ፣ መፈተኒ። ነዚኣ 200 ቅርሺ እያ ዋጋ። ሽዑ መዓልቲ ግን 49.99 ሳንቲምን 50 ቅርሺ ማለት እዩ ሸይጦምሉ። ዋ፣ ክትጽብቕ እንዲ መዓት እያ። ፓሌስትራ እያ፣ ምስ ኣቑሑታ ከመይ ከም ትሰርሕ ከርእየክን እየ። ነታ ፓሌስትራ ጥራይ 199.99 ሳንቲም፣ 200 ማለት እዩ። ነቲ መትሓዚኣ ኸዓኒ 50 ቅርሺ ንበይኑ ይሸጥዎ ማለት እዩ። ሶ 250 እያ ማለት እዩ። Okay guys, the original price for the iron is $200 and for the other accessories it's $50 extra. Okay guys, look what he got me. It is Style House እዮም ከዓ ዝበሃሉ። It's called Style House. Sorry. I've been using it for some time now. By the way, this video is not sponsored by them. It's not. I'm just showing you what I'm using for my hair. And you can even curl your hair too. ኦኬ፣ ክቡራት ኣሕዋት፣ እምበኣር እዚ ስኒ ስፖንሰር ገለ ገይሮምለይ ኣይኮነን ዘርእየክን ዘለኹ፣ ብሕሱር ዝረኸብኮ ኣቕሓ እየ ዘርእየክን ዘለኹ። ከምቲ ዝበልኩን 200 ቅርሺ ነይሩ፣ ብ50 ቅርሺ ጥራይ ሂቦምና ማለት እዩ፣ ሽዑ መዓልቲ። ሶ፣ ከርእየክን እየ እቲ ዌብሳይት ናቶም። What was this? I don't remember. እዛ ኮፍ መበሊኡ ማለት እዩ። ክተብላ ከለኽን ኮፍ ተብላ ኣብዚኣ። እዚ ከዓ መመሸጥ። እዛ መመሸጥ። ድሕሪካ ክተቐምጦ ከለኽን ከዓ ወላ ብርስንታ ከላ ኣብ ተቐምጦ ትኽእል ኢኻ። Isn't that dope? I was so excited to just see because my daughter bought another one for her. It was different company, but she paid about 150, something like that. So it was a good deal. I'm so glad he brought me. So I just wanna show you how special this thing is. And this one is fun. This one is even can put it like, if you have kids and you're scared, you can put it right like this too. Isn't that cool? Okay, this is the one my husband gets me. Thanks, honey. By the way, እዚ ጨጉርና ሲ ባዕልና ዶ ክንቆርጾ ነዊሕ ተኾይኑ ገለ ኢልክናን እሞ፣ ነዊሕ ጨጉሪ ሲ ባዕልኻትክን ኣይትቑረጽኦ ደሓን እየ። ኣብ ፕሮፌሽናል ኪዳ እምበር ከይባላሸወክን። ካልኣይ ከዓ ሕቶ ከዓኒ እዚ ናይ ኣበሱዳ ሕብሪ ሲ ከመይ ይሕዝ ድዩ ገለ ኢልክናን እሞ፣ ከይቋረጽኩ ሰሙን ሰሙን እየ ዝገብረሉ። ድግምግም ተቢልካዮ ብፍላይ ጸሎሎ እዩ ዝመስል። ሶ ከይቋረጽክ እንተጌርክንኦ ይሕዘልካ እዩ። ክነግረክን ኢለ። And now it's time for the special surprise I got for Mother's Day from Tan Mujiang. Guess what it is? Is that the package special? I cannot wait to show you what they sent me. Thanks, Tan Mujiang. Oh my gosh, I can't believe it. Did you see it? Oh my gosh. Let me show you like this. I don't think the camera is doing justice. And it also has a place to put it. After you're done brushing your hair, so you just put it like this. It smells so good, like perfume. ኦኬ፣ እምበኣር ክቡራት ኣሕዋት፣ ናይ ማዘርስ ደይ ማለት እዮም እዚኦም፣ ታን ሙጃንግ እዮም ዝበሃሉ እዞም ካምፓኒ። እዚኣ ጊፍት ሰዲዶምለይ። እዚኣ እታ መመሸጥ ሉሕ ኣይኮነን፣ ግን ከምዚ ናይ ፕላስቲክ ሕዋስ ዘለዎ ሉሕ ከምኡ ዓይነት እዩ። ሕብሩ ገለመታት ኩሉ ባዕለይ ዲዛይን ገይረ። ኣክቹሊ ትመርጽ ኢኻ ድላይካ። ድሓር ብራሽ ጌርካ ምስ ወዳእካ ከዓ ኣብዚኣ ተእትዋ ከረፂት ማለት እዩ። ሆልድ ኦን። ብራሽ ጌርካ ምስ ወዳእካ ከዓ ኣብዚኣ ከረፂት ተእትዋ። ይሕግዘካ መሲልክን ስፔሻል መምሸጥ፣ ስኢልካ መምሸጥ ጥራይ ኣይኮነን እዚ። እንተ ደኣ ድረግፍ ኮይኑ ጨጉርኻ እዚ ኣይረግፍን እዩ። ሕጂ ናተይ ኩለና ብመምሸጥ እየን ዝተርፋ ነጊረክን ነይረ። ንዑ ድከላኸል ደለኹ። Okay guys, this is special Chinese traditional brush made out of natural products, and it helps your hair from shedding. And this one is special. You have to care for it. It's not just regular brush, you guys. I just wanna let you know that. ናይ ባህሎም ናይ ቻይና እንድዩ፣ ናቶም ባህሊ እዩ እዚ። ብናቹራል ፕሮዳክት ገይሮም እዮም ዝሰርሕዎ። ብጣዕሚ ኢኻ ከዓ ክትከናኸኖ ዘለካ፣ ከምዚ ኖርማል ብራሽ ኣይኮነን። ማይ ገለ መለታት ኣይፈቱን እዩ። ጽቡቅ ጌርክን ተኸናኸኖ ኢኽን ተገዚእኽን ማለት እዩ። Okay guys, if you like this brush and you wanna purchase, I will leave their information on the description box. Please check them out. ክቡራት ኣሕዋት፣ እንተ ደኣ ፈቲኽንኦ ኮይንክን እዚ ብራሽ ማለት እዩ፣ ኩሉ ናቶም ኢንፎርሜሽን ኣብዚ ዲስክሪፕሽን ባክስ ክገድፈልክን እየ እሞ ቸክ ግበርኦም ኢኽን። Thumbnail shot. And thanks Tan Mojang for sponsoring this video, and I love it. Thank you so much.